Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Hadis 1374. La yuqimur rajulur rajula. Janganlah seseorang ngendih orang lain min majlisi, dia dari tempat duduknya. Wong lungguh penak-penak merengeleh terus ditinggeni. Niku Jawa jenenge ngendih. Apa malah ngendih? Yang ngendih ngusir. Ngusir terus dilunggui ya. Summa yajlisu fih. Kemudian dia duduk di tempat itu. Walakin tetapi kepada sesama muslim, kepada sesama teman, tafassahu, berilah kesempatan kelonggaran buat teman. Monggo difasilitasi, syukur. Watawassau, dan lapangkan untuk orang lain. Muttafaqun alaih, disepakati Imam Bukhari Muslim. Para rawuh, secara zahir hadis niki ngeten niki wong lungguh penak-penak wis rada suwe wis anget sampean teko kari moro-moro ngalih terus tinggani niku mboten oleh. Napa ngene niku wau tiyang niku bisa jadi sampun nyaman di tempat itu. Kalau dipindah ke tempat lain belum tentu cocok. Ngoten. Hadis niki secara zahir maknane ngoten niku. Tapi secara maknawi dalam makna yang lebih luas mboten namung ngoten niku tok. Wong ngendih posisi, ngendih jabatan niku mboten oleh. Mriki wis enten imam rotipe, maghrib Ustaz Fulan, isya Ustaz Fulan. Sampeyan enggak dijadwal karo takmir, enggak apa moro-moro terus napa? Niku jenenge ngendih ya. Menempati tempat yang itu haknya orang lain. Mboten oleh. Sebab sampean imamipun para jamaah belum tentu cocok. Dan nyuwun sewu, masjid-masjid yang profesional imame dipilih sing sae-sae niku kadang wonten bisaroe, wonten gajine. Lek moro-moro mok serobot terus piye iki bisaroe ini. Ngoten niku. Lajeng dalam hadis lain Nabi dawuh wala yakhtub ala khitbati akhi. Jangan kamu melamar orang yang sudah dilamar saudaramu. Sami mawon niku jenenge ngendih. Mboten oleh kecuali orang yang pelamar pertama sudah meninggalkannya. Sampeyan yo pamit. Yo apa Mas? Gak mau terusnya, gak wis saus. Lek dilamar wong liya ya apa wis gak apa-apa wis. Nah, monggo. Niku lek nyuwun sewu teng suku-suku tertentu kados Madura iso dadi bacok-bacokan barang. Napa bacok-bacokannya? Wong kadang wis dipegat mok rabi man. Wis dipegat, mari ngono mok rabi niku sik loro ya ati. Orang ngajar berarti sing suruh keluargaku iku iso dibacok tenan. Sebaiknya menghindari ngendih-ngendih ngeten iki. Nyerobot posisi orang lain. Begitu juga menjual atas jualan orang lain. Mboten kali Nabi nggih mboten angsal. Napa menjual atas jualan orang lain? Tiang niku krana dengki iri niku untuk memuaskan nafsunya
rugi kelangan duit kadang ora apa-apa. Misale kula mangkel temenan kalian jenengan loro ati. Mboten entek-entek wis sak umur. Jenengan ngedol mobil nang si fulan. Lek aku gak iso gagalne transaksi aja celuk Marzuki. Tak parani tiang nih. Balekno mobile. Lho iku murah mobil wis. Gak apa-apa wis. Balekno. Iki lho mobilku, mereke padha luwih anyar to. Iku tahun piro? 2015. Iki lho Mas 2019. Iki mung regane piro? 100. Iki lho tukune 50 ora apa-apa. Pokoke balik. Wong niku kadang rugi gak apa-apa, syukur iso melampiaskan napa? Loratine. Ngoten niku jenenge ngendih juga. Menjual atas jualan orang lain. Nggih mboten oleh. Pokoke pengendian iki mboten oleh, ngendhe-ngendhe menyerobot ngenten mboten oleh. Apalagi lebih dari itu para rawuh. Niku masih masalah-masalah yang sifatnya personal ya orang per orang. Kalau menyangkut posisi publik, wali kota ngeten iki durung jenak lungguh, mau kisru, mau fitnah, macam-macam. Akhirnya lengser tenan. Padahal bisa jadi mboten salah. Terus mau lunggui. Ngeten iki termasuk melanggar ngeten iki. Apa maneh terang-terangan kasar model kudeta tambah nemen mboten oleh. Negara-negara yang belum matang berpolitik, berbangsa, bernegara jatuh bangun nggih ngoten iki. Timur Tengah niku naiknya lewat kudeta, jatuhnya juga lewat kudeta. Dan namanya kudeta entek-entekan bumi hangus. Ngoten niku. Arab zaman biyen-biyen naik lewat kudeta. Bareng ngono Wahabi menjatuhkan napa niki Raja Syarif Hussein juga lewat kudeta pemberontakan. Saddam Hussein lewat kudeta. Dijatuhkan juga lewat kudeta, malah yang mengkudeta nyeluk Amerika macam-macam. Habis-habisan. Muammar Gaddafi lewat kudeta, dijatuhkan juga lewat kudeta, entek-entekan. Namanya kudeta pun bom-boman, obong-obongan. Sehingga presiden atau kepala negara yang berhasil memegang kekuasaan lewat kudeta, bangun 10 tahun ini sekarang apa-apaan mari ngono entek-entekan. Sakniki Suriah berdeleng mari proses kudetan. Wis kadung entek-entekan obong-obong. Nyun sewu, kudeta, pemberontakan dengan isu apapun, jihad, isu ate menegakkan hukum Islam, isu ate dakwah, isu demi keadilan, isu demi amar ma'ruf nahi mungkar. Jangan pernah lakukan itu. Namanya kudeta, membonceng isu apapun. Sebab ujung-ujungnya yang naik lewat kudeta, ngendih ngeten iki robot, engkau diturunkan juga lewat kudeta. Yang jadi korban masyarakat, rakyat. Nyun sewu, biyen naiknya kelompok dinasti Umayyah, Muawiyah, nggih ngoten niku prosesnya kali Ali bin Abi Thalib lewat perang Siffin. Mari ngono sekian tahun berjalan dikudeta oleh Abul Abbas As-Saffah. Jatuhlah dinasti Umayyah. Itu korbannya sekitar 5.000 itu yang mati. Terus mantun wonten berdiri pemerintahan Abbasiyah. Jatuh lewat Genghis Khan, Kublai Khan, dan segala macamnya. Akhirnya Mongolia ini dijatuhkan golongannya Turki
Utsmani. Turki Utsmani bubar jatuh diserang Perang Dunia Kedua bareng niku. Mboten sae. Sak delahom pemimpin mending ditutup nih periodene mawon pun sabar titik-titik. Mungkin kalaupun pengen napa duduk secara konstitusional. Jadi memang punya legalitas, punya dukungan dari rakyat. Nggih ngoten memang butuh sabar. Nah, kita kadang demi yang katanya jihad, demi yang katanya amar ma'ruf nahi mungkar, demi yang katanya menegakkan syariat Islam, enggak dibarengi kesabaran. Akhirnya nggih ngoten niku jatuh bangun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amerika para rawuh negara non muslim tapi sadar betul ngendih nyerobot kudeta niki mboten sae. Mereka niku Trump niku ngono kuwi Trump. Sangat tidak menguntungkan Amerika. Dan dalam banyak sektor Amerika jatuh disalib Cina. Tapi Amerika tetap sabar ngenteni 4 tahun. Babano wis rada ndelahum titik dinteni 4 tahun. Ganti lah ngoten. Andai mereka enggak sabar 2 tahun dijatuhkan lewat kudeta, mungkin sekian tahun lagi pendukungnya Trump gak terima juga membangun kekuatan ganti mengkudeta gak mari-mari. Amerika tahu bahwa kudeta itu kadang ideal, revolusi itu kadang ideal, tapi rusakin nemen kadang dandan dari rusak sing nemen iku durung mari wis di kudeta malih, tetap tidak baik. Monggo dicepengi niki dawuh Nabi niki. Aja main napa? Aja main serobot, aja main kudeta, aja main berontak, damai mawon. Fulan jadi secara damai konstitusional. Fulan jadi secara damai konstitusional. Ngoten niku para rawuh. Paham nggih? Tak jaluk suwun wong Islam kabeh ngeten iki dicepengi wong niki dawuhe Kanjeng Nabi. Ampun dilanggar sing ngeten. Yang lebih keras lagi Nabi dawuh, man ata alaikum, barang siapa datang kepadamu membawa pedang ingin memecah belah kamu, yurid an yufarriqa jama'atakum faqtuluh, patenonoe. Negara ini sampun berdiri mulai Sabang sampai Merauke bersepakat model ngeten iki dengan plus minusnya. Moro-moro ana kelompok kepengin ngisru mecah belah, jare Nabi patenono ae monggo yo ngene iku. Kalaupun membunuh kelompok ngenten iki paling sing mati wong 10, wong 20, wong 100, daripada mereka dibiarkan membikin kekuatan. Ketika kelompok begini kekuatannya imbang dengan kekuatan pemerintah, berontak. Lek berontak sing mati gak mek korupsi 6 7 8 9 10. Sing mati iso atusan ewu. Jadi kalau Kanjeng Nabi tegas patenono ae. Bukan Nabi tidak demokratis, bukan Nabi tidak manusiawi, tapi Nabi ngerti betul daripada pemberontakan korbannya ratusan ribu, mending iki ndang ndang ditumpas paling-paling korbane 2 3 4 5 6. Paham nggih? Kena dikandani, kena dipahami, paham nih. Ora kena timbang dadi. Sami mawon kali tiang dokter ngoperasi tiang kena diabetes. Kena tambani ra kena gitu. Potong. Apa dokter enggak manusiawi? Yo manusiawi. Manusia kok motong sikil dalam rangka menyelamatkan yang lain. Halo.
Sing sok jadi analis ya aja bengak-bengok. Itu enggak demokratis, enggak manusiawi. Mikir sing lengkap ngono lho, aja ndelok iku tok. Mikir melihat secara komprehensif ngono lho. Halo. Nah jamaah yo aja gampang kena provokasi, aja gampang kena pengaruh. Islam itu harus menimbang dari berbagai sisi, enggak hanya dari satu sisi. Layak muttafaqun alaih, hadis niki disepakati Imam Bukhari Muslim. Layak diyanna hakimun bainas naini wa huwa ghadban. Jangan sekali-kali seorang hakim memutuskan perkara di antara dua orang, mengadili dalam keadaan emosi, mboten oleh. Diupayakan sekuat tenaga hakim pemutus perkara itu harus benar-benar di tengah, mboten oleh napa nafsune condong pundi, marah-marah dalam hal apapun, hakim formal, legal, resmi maupun hakim gak formal misalipun sampean napa disuwuni pertimbangan konco, Ustaz dalam nyuwun pertimbangan apa? Dalam ini kepengin ngepek mantu lare niku lho. Niku nurut jenengan sae napa mboten? Wis dibake areke wahyu bisa. Anakku dhewe ya kepengin. Ya mboten? Nggih kepengin wong arek ayu. Terus mudi ketika saya membuat keputusan harus setulus-tulusnya, harus seadil-adilnya, apa adanya. Kula istikharah Mas nggih. Ternyata ping 3 saya Mas, monggo diterusaken. Saya. Meskipun saya harus gigit jari. Sampai ngenteni para rawuh, mulai besok iku dihisab. Mboten wangsal tiyang cuma terusne ka apik. Tiba esuk mben dilamar dhewe. Lah niki modus ngenten iki. Mboten wangsal. Berarti dadi kiai harus ngomong apa adanya. Niku ngoten niku karena kadang kiai dhewe nggih duwe kepinginan para rawuh sebagai manusia ngoten niku. Mangkane kadang-kadang mantune kiai ra patek ganteng, ra patek ayu, boleh kebagian keri dhewe. Tapi nggih pasrah mawon teng pangeran. Masih kula ngomong apa anane dilamar ya durung mesti gelem. Lek pancen jatahe takdire dadi mantuku suwe-suwe ya ganti sing wedok. Kiai dos pundi niki kula kan ngoten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Menilai dados dosen kados kula. Enten mahasiswa yang kadang nyuwun sewu dalam satu sisi rodok ngritik dosene. Enten mahasiswa sing manut. Dilalah sing manut iki ra patek pinter. Sing sok ngruiti ki pinter. Nah kita dituntut objektif, memberi penilaian secara valid. Ya wis. Lulus ya lulus, ora ya ora. Ngene iki dituntut napa? Adil, jangan nuruti emosi. Jangan nuruti nafsu. Nah teng pengadilan nggih ngoten, makane nyogok niku haram tenan. Karena khawatir lek disogok, hakim niku terus mboten lurus, nuruti sing napa? Nuruti sing nyogok niku malih jual beli. Jual beli niku mboten jual beli niku sakjane ya sogok-sogokan. Dan itu zalim. Orang yang seharusnya benar harus dimenangkan, harus kau dolimi, kau rampas haknya hanya gara-gara hakimnya sudah
sudah menerima ngeten iki. Dolim tenan dosa, besok hisabnya abot ngoten. Ojo sampai hakim memutuskan dalam keadaan emosi. Menawi datang kitab Fathul Mu'in, I'ana, yang lain-lain, kitab Imam Mawardi, yang tidak boleh diterima hakim niki mboten namung sogokan resmi sama tak sogok mboten. Hakim duwe mantu, duwe acara mantu, tiang-tiang padha buwuh niki mboten oleh diterima kalau buwuhnya enggak wajar. Orang selevel kula panjenengan duwe hajat, ana wong buwuh 50.000, 70.000, gedene kanca akrab 100.000 wajar. Lek ngoten niku angsal diterima berarti alami. Tapi mbiyen durung dadi hakim wong buwuh 50.000, 100.000. Bareng dadi hakim, dadi wali kota, dadi rektor, wong buwuh gak 50.000, 100.000, 5 juta, 50 juta, kunci mobil, ngono barang. Niku mboten buwuh. Niku mungkin mesti dong-donge nek hubungannya karo tender. Karo proyek. Akhiripun dia harus nyuwun sewu dalam tender memenangkan PT yang sebetulnya sedikit kurang memenuhi syarat, tapi wis nyogo. Rakyat yang dirugikan kualitas aspal kirang sae, kualitas konstruksi nggih kirang sae gara-gara ngoten niku. Haram ngoten niku. Nrimo buwuhan yang tidak tidak semestinya enggak wajar. Diparingi berkat angsal mawon nekani undangan, misalnya kula ngenten iki dadi ustad, biasa ngaji teng pundi diparingi 1 juta. Barang kula dadi wali kota, dadi gubernur, kadang ngaji teng pundi tetep diparingi 1 juta, 700.000. Angsal mawon karena dari dulu-dulu ya begitu. Masyarakat memberi begitu sama sekali enggak ada hubungannya dengan jabatan wong nyatane pancet. Tapi bareng kula diundang fulan, terus amplope mboten 1 juta, amplope 200 juta. Lah niki ya perkara niki. Mesti ada udang di balik batu, mboten oleh diterima. Niku jenenge apa niki jenenge? Apa? Gratifikasi ya. Mboten oleh ngoten niku, akal-akalan mboten. Pun negara dadi rusak, ekonomi dadi rusak nggih perkara si hakim, si membuat kebijakan, si pembuat keputusan sudah tidak adil, tidak fair, tidak objektif, enggak sportif gara-gara sampun ngenten iki. Terus kepada kelompok masyarakat yang dulu memilih kita, tidak memilih kita, atau kelompok masyarakat yang mungkin beda agama, atau kelompok masyarakat yang mungkin beda aliran. Quran memesan kepada kita harus tetap bersikap adil. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jangan gara-gara ada kebencian, permusuhan dengan suatu kaum. Kebetulan wali kotanya Islam, ono kelompok Kristen. Kebetulan wali kotanya NU, ono kelompok Muhammadiyah dan segala macamnya. Enggak boleh rasa sentimen kebencian lalu menyeret kamu pada perlakuan tidak adil kepada mereka. Ikdilu, adil. Kampung liya dalane di aspal, masuk kampung biyen gak ono sing milih sampean dalane ya di aspal. Wis dadi presiden, pengen ngangkat menteri, sapa sing diangkat? Yang profesional. Iki yang profesional iki 02, ya enggak apa-apa wis diangkat ae.
Lek perlu calon dari 02 barang ya diangkat ae. Ngoten niku para namu. Pun bener nih. Jadi memberi contoh kepada kita bahwa pilpres wis ya wis. Ojo dendam-dendaman, ojo sentimen-sentimen. Kalau memang dari yang sana ada yang baik, diambil. Jangan dipaksakan dari nyun sewu partai atau tim ses pendukung ketika itu enggak profesional. Rata sih. Jadi itu namanya adil. Jangan sampai rasa kebencian, rasa permusuhan membuat kamu, menyeret kamu bersikap tidak adil. I'dilu, kamu harus adil. Huwa aqrabu littaqwa. Adil meskipun harus gigit jari. Karena kadang-kadang dengan harus adil profesional, bolo dhewe sing dukung mati-matian ra oleh posisi menteri. Krono memang kurang kemampuane kurang. Jarene Quran meskipun berisiko begitu, adilo. Itu yang lebih menghantarkan pada ketakwaan. Pun banding-banding berorawu. Takwa ini diridhoi Allah, cedak Allah dan seterusnya. Kita dengan Australia. Misalipun ada perjanjian bla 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 bla. Australia mahasiswa kami yang di sana mohon diperlakukan begini, bla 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 bla. Terus kalaupun ada mahasiswa kami yang kebetulan nilainya baik, layak menjadi dosen di negara sampean, jangan dihalang-halangi. Ayo kita profesional. Oke. Australia mboten temenan. Timbal baliknya kita juga begitu. Kalau ada orang Australia kuliah di sini, kami terima, kami perlakukan dengan baik. Kalau di antara mereka ada yang pinter-pinter daftar dosen, kami juga menerima mereka. Deal. Wes. Australia meskipun negara non muslim, temenanan konsisten nglakoni perjanjian ini. Anak-anak Indonesia kuliah di sana pinter-pinter dadi dosen. Dadak sing kene kafir buak. Koyok-koyok kita memenangkan Islam. Koyok-koyok diademi Islam. Wong non muslim dibuai. Tapi nyun sewu apa kata dunia? Menjadi catatan hitam dalam sejarah kemanusiaan, ojo mlebu Islam. Apa? Tukang khianat. Ngono malian. Ngene apa nggih? Koyok-koyok itu jihad memenangkan Islam, wong kafir buan kabeh. Tapi malah itu nyun sewu mencoreng nama Islam. Yang ke depan Islam didakwahkan menjadi sulit. Reputasi Islam turun. Kurang dipercaya orang lain gara-gara kelakuan gak adil ngeten iki. Halo. Jadi perintah Quran tetap dikengken adil. Meskipun gara-gara adil itu kadang kita sendiri napa? Enggak oleh posisi. Ngertos nggih? Saman kebetulan nyun sewu kerja ning Jepang kono, ning Amerika ning ndi-ndi, krana pinter, saman diangkat jadi dirut. Wong Islam Indonesia NU wisan, srawegep salat, hafid Quran. Diangkat menjadi dirut. Ternyata zaman tetap profesional, nggak bawa nama agama itu untuk kecurangan. Zaman profesional, anakmu dewe, kader NU dewe, daftar neng perusahaan mungkin zaman dirute, lek gak memenuhi syarat ya nggak diterima. Wong Jepang beda agama ternyata profesional ya tetap diterima. Dan dengan begitu profil perusahaan itu menjadi baik sekali, bonafit banget, dipercaya orang banyak, dipercaya publik, harga saham naik. Satu sisi sama rugi ponakmu dhewe rampok trimo demi profesionalisme, tapi di sisi lain wong Jepang mungkin nanti akan banyak yang masuk Islam. Perusahaan dipimpin wong Islam, hafid Quran. Jos mas, jos lah begitu.
Jadi bener Quran, mending adil. Sekalipun gara-gara adil itu kadang ponakan jadi ditolak. Paham nggih? Nah, kita niku penyakit kita ya aji mumpung. Nah, ngene nih kados sabilillah ngene. Nuwun sewu. Niki anake pengurus yayasan pun daftar SD sabilillah. Lek ancane gak memenuhi syarat ya enggak diterima. Adil. Sportif. Ya kadang ya mangkel aku iki pengurus. Lah apa putuku gak diterima? Profesional iki. Ya mangkel juga namanya. Tapi publik akhirnya tahu sabilillah jreng. Dan sampai sekarang lembaga SD SMP tetap dapat kepercayaan. Lho ngoten iki lho para rawuh. Apa? Adil, tetap adil. Kedokteran Unisma. Kawanceng para rawuh. Anake pengurus yayasan iki lho. Ya ditolak lek ancen enggak memenuhi syarat, ditolak. Ngoten lho. Iki opo iki? Aku yayasan melok urunan bakal urus wis. Iki jurusan kedokteran, fakultas kedokteran menyangkut nyawa. Nenek calon dokter ora patek pinter ge engko gawe obat dosise keliru lek mati piye. Menten iki para rawuh. Ngertos nggih? Nah, ini bener Quran pokoknya adil. Jangan sampai memutuskan sesuatu berdasar emosi. Dil? Wani ora ngeten iki? Hah? Wani nggih? Wani. Kadang-kadang kita mboten fair. Adile bocah ayu salihah oleh Joko ganteng soleh. Iku adil, kufu. Sampeyan gak terima, gak iso ngenek niku aja celuk Marzuki. Dipelet. Akhirnya kena tenan dadi manten tenan. Geger donya niki. Wong lanang elek kaya ngono. Tau iso ngenekne arek wedok ayune kaya ngono. Alhamdulillah. Ya kon alhamdulillah. Bojomu innalillah. Nek imbang para rawuh, alhamdulillah kabeh. Ini diuntungkan, ini juga diuntungkan. Nek sampean dawuh kena wong wedok dosen muda, hafid Quran, hafidhah ayu, Kayak sampean tukang ngarit. Sampeane alhamdulillah kon. Pun ngeten mawon. Niki Islami sekali lagi sabar ojo gampang ngendih. Apa ngendihmu? Apa ngendihmu? Nyerobot tempat orang. Jadi sudahlah, apa yang terjadi pada diri Gus Dur di Indonesia sekali itu saja. Jangan pernah terulang. Perkara duwe presiden rodok bodoh wis disabarne mawon pun. Ditunggu entek masane kurang 3 tahun. Ngoten. Nggih. Aja sampai tepang kon ngalih terus dipanggeni. Dikudeta aja enggak baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وعاتنا ولا تحرمنا وأرضنا وارض عنا اللهم إننا ضعفاء فقونا وإننا أذلاء فأعزنا وإننا فقراء فارزقنا اللهم ارزقنا رزقا جديدا واسعا كثيرا حلالا طيبا مباركا فيه ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركاته وسلم الحمد لله رب العالمين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم